Kia Sportage kullanıcıları. Şimdi aracımızın alt takımında bir ses geliyor. Bu ses nereden kaynaklanıyor? Diğer seslerden nasıl ayırabiliriz? Onu göstereceğim size. Belki sizin aracınızda da böyle bir ses vardır. Sıkıntının nereden kaynaklandığını beraber göreceğiz şimdi. Bu sesimiz nedir? Direksiyon çevirirken bu ses geliyor. Ve yolda giderken direksiyonu yine çevirdiğimiz zaman bu ses geliyor. Alt takımda bunun gibi birçok ses gelebilir. Direksiyon milinden olabilir. Direksiyonun milin bağlı olduğu bilyelerden olabilir. Amortisör bilyelerinden olabilir. Şimdi bu arızamız nedir? Nereden kaynaklanıyor? Ve hangi parçanın değişmesi gerekiyor? Şimdi size onu anlatacağım. İlk önce arızayı göstereceğim size. İlk önce buradan direksiyonu çevirerek bu sesi duymaya çalışacağız. Sonra yerine gideceğiz. Tekrar oradan aynı sesi arabanın ön tarafından aynı sesi dinleteceğim. Şimdi direksiyonu çeviriyorum ve dikkatli dinleyin. Bir tıkırtı sesi gelecek. Çeviriyoruz direksiyonu. Dın dın diye bir ses geliyor, dikkat ederseniz. Kamerayı arabanın sağ ön köşesine yaklaştıracağım. Bir de oradan tekrar bu sesi dinleyin siz. Ben şimdi direksiyonu tekrar çeviriyorum. Şimdi sesi bir de dışarıdan dinleyeceğiz. Oradan dinleteceğim size. Direksiyona şimdi başkası geçecek ve direksiyonu çevirecek. O şekilde dinleyeceğiz. Bunun dediğim gibi birçok farklı sebepleri olabilir. Biz sadece içlerinden eleyeceğiz. Hangisi olacağını nokta atışı bulacağız. Bunu da bulmak için arabanın dışarısına çıkıp direksiyonu başka birinin çevirmesi lazım. Ve şu an aracın dışına çıkıyoruz. Şu an aracın dışına çıktık. Aracın dışındayız. Aracın içinde oturan oğlum şeyi çevirecek, direksiyonu çevirecek ve biz buradan aracın sağ ön tekerinin olduğu yerden hatayı, arızalı parçayı bulmaya çalışacağız. Direksiyonu çevir oğlum şimdi. Kamera yaklaştırıyorum sesi duyun diye. Çevir çevir. Diğer tarafa çevir. Hızlı çevir oğlum. Diğer tarafa. Şimdi bu arızanın sebebini net olarak anlayabilmek için burada görüyorsunuz amortisör yayları var. Amortisör yaylarına elinizi dokunun. Çevir oğlum, çevirmeye devam et sen. Buna dokunduğunuz zaman o tın sesleri bunda yaylanmaya sebebiyet verecektir. Yani burada bir sesi buradaki yaylardan elinizde hissedeceksiniz. Diğer tarafa çevir babacığım. Çünkü bilyeler yerinde durup döndüğü için burada yayların üzerinde çınlamalara ve titreşimlere sebebiyet veriyor. Ve bu yayları dokunduğu zaman bu titreşimi rahat bir şekilde elinizde çok rahat hissedebilirsiniz. Eğer bunu duyuyorsanız diğer tarafa çevir babacığım şimdi. Bu amortisör bilyalarının aşındığını, bunların bozulduğunu, artık değişmesi gerektiğini anlarsınız. Bu sorunumuz amortisör bilyesinden olduğu bir şekilde net olarak anlamış oluyoruz. Eğer sizin aracınızda da böyle bir şeyle karşılaşırsanız biliniz ki bu amortisör bilyesinden ve diğer arızalardan bu şekilde bunu ayırt edebilirsiniz. Tamam, vitesi şimdi diğer tarafa çevir ve ortada bırak. Çevir çevir. Tamam, bırakabilirsin öyle. Bırak.
Eğer videomuzu beğendiyseniz paylaşarak ve abone olarak bize destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz.